Kembali lagi di sini, Pradana Channel. Oke, kali ini tutorial cara menambah stiker WhatsApp dengan foto kalian sendiri. Bahan-bahannya yaitu aplikasi background erase, menghapus foto latar belakang, bisa ada di Play Store. Nah, ini dia. Nih, saya udah install. Jadi caranya, kita buka aplikasinya, load a photo. Nah, pilih foto yang akan kita hapus backgroundnya. Contohnya ini, kita crop supaya mudah, cepat. Oke, auto. Belum siap, salah. Nah, untuk sementara ini udah bagus. Oke, kita done, selesai. Kita simpan. Udah, kembali. Kita lihat ke galeri. Nah, ini fotonya udah jadi. Kita kembali, buka aplikasi WhatsApp. Nah, WhatsAppnya harus versi yang paling baru. Jadi caranya begini, klik ini. Emo smile, gif, dan sebelahnya ini stiker. Nah, klik tombol plus tambah di sini. Nah, geser paling bawah,
dapatkan lebih banyak stiker. Nah, kita installin stiker pribadi untuk WhatsApp. Install. Oke, install selesai. Buka. Izinkan. Nah, otomatis masuk di sini. Ini foto iris yang udah saya buat, tinggal tambah. Anda ingin menambahkan iris ke WhatsApp, tambah. Oke. Kembali. Buka WhatsApp lagi. Seperti yang tadi. Nah, di sini sudah masuk stiker dengan foto kita sendiri. Selesai. Gimana? Gampang? Oke. Jangan lupa subscribe channel ini. Like dan komen juga. Bye.